الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла, веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла-кх вайн Дала. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Бакъволу а шуна дара шуна, боху Дала, Делан элчангахь хаза масал. Делах кхоьручунна а, къематдийнах кхоьручунна а, и Дела дукха а хьехошчунна а. Дела дукха хьехош волу стаг хуьлийла и, Делах кхоьруш волу стаг хуьлийла и, эхартах кхоьруш волу стаг хуьлийла и, цунна Делан элчангахь хаза масал ду, боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала: لقد من الله على المؤمنين. Дала доккха дика динера, боху Дала. И дика хӀун ду хьуна аьлча, إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم, адамашкахьа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарийн ваийтара, иза Дала адамийн дина доккха дика дара хьуна, боху. Веза сийлахь волчу Дала цу диканех ма дохийла вай. Веза сийлахь волчу Дала, адамийн дегнаш керчош волчу Дала вай дегнаша ийман чохьа сацадойла. Веза сийлахь волчу Дала ийман чохь воцург ийман чу а валавойла. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة бохуш долу аят. Шуна дара шуна Делан элчангахь хаза масал. Хаза масал. МиллагӀа долчу хӀумангахь. Хьо жима стаг валахь, Делан элчангахь хаза масал ду хьуна. Хьо хӀусамда валахь, Делан элчангахь хаза масал ду хьуна. Хьо да валахь, Делан элчангахь хаза масал ду хьуна. МиллагӀчу хӀумангахь Делан элчангахь хаза масал ду. Тахана хьо дуьнен чу дӀаволавелча, дуьнен чохьа дуккха а адам баланехь, сингаттамехь го хьуна. Цхьацца сингаттамаш дӀахӀиттаделла, цхьацца баланаш дӀахӀиттаделла, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: ولنبلونكم, шу зенне а ца зуьйш дуьтур дац ша, боху Дала. Дала адам зуьйш ду, дерриге а адам Дала зуьйш ду, ша зуьйш вац моьттучунна а Дала зуьйш ву и. Дерриге а адам Дала зуьйш ду. Халонца а, лазарца а, балица а, сингаттамица а, тӀедиллина долу даржица а Дала дерриге а адам зуьйш ду. Амма и аят чекхдолуш меттехь Дала боху: فبشر الصابرين, ахь кхаъ баккхахь собаре хиллачарна. Ахь кхаъ баккхахь собаре хиллачарна. Лазар тӀе Ӏоттаделча собаре хиллачунна а кхаъ баккхахь. Доьзаллица бала хьоьгушчунна а кхаъ баккхахь. Сингаттам тӀебеачунна а кхаъ баккхахь. Деле шен болх дӀа а белла, Далла тӀе болх биллина, собаре хиллачунна а кхаъ баккхахь, боху. Кхаъ баккхахь. И собаре хилларш милаш бу? إذا أصابتهم مصيبة, боккха бала шайна тӀебеача, قالوا, олуш берш бу уьш: إنا لله وإنا إليه راجعون, бакъволу а Делера ду дерриге а, Деле дерзур долуш ду вай, олуш берша, цаьрга кхаъ баккхахь. Дуьнен чу хьо нахана юккъе волавелча, къаьсттина хьо больнице вахча, нахана юккъе ваьлча, нахегахь даккхий сингаттамаш го хьуна. И сингаттамашех хьалхадевр дуй те вай? И баланаш дӀа а девр дуй те вайна аьлча, бала хан-заманца дӀаболу, бала а, сингаттам дӀаболу. Оцу балиний, сингаттамий, гӀайгӀаний тӀаьхьа йогӀург хӀун ду хьуна аьлча, Дала паргӀато ялайо цунна. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا, боху Дала. Бакъволу а халонна тӀаьхьа аьтто хир бу шуна, бакъволу а халонна тӀаьхьа аьтто хир бу шуна, боху. МиллагӀа йолу хало дӀайолуш ю. Амма и бала тӀе Ӏоттабелча, сингаттам тӀе Ӏоттаделча, лазар тӀедеача, гӀайгӀа тӀееача, стагана собар оьшу. Веза сийлахь волчу Дала, веза сийлахь волчу Дала собаре амал лойла вайн массарна а. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дийцина долу хьадисехь аьлла, деха хьадис ду и: «الصبر ضياء», аьлла. Собар стаг къегина хилар ду шуна. Ийман долуш валахь и стаг, оцу ийманца хаза хуьлуш ву и стаг. Амма оцу ийманца цунна собар далахь, и ийманца йолу хазаллий тӀе хазалла хуьлу оцу стагигахь, къегина хуьлу и стаг. Дуьненахь нахана юкъахь къегина хуьлу и, эхартахь Далла ял лучу хенахь къегина ву и, хӀунда аьлча Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «فبشر الصابرين», ахь кхаъ баккхахь. Сенца боккхуш бу? Эхартахь хир йолу ялаца кхаъ баккхахь собаре хиллачунна. Дуьнен чохь, масалан, доьзалхо дӀакхелхинчунна уггар хьалхара Дала, ша дерг дика хууш волчу Дала малик дохуьйту аьлла оцу стагана тӀе. Шен лайн ойла, шен лайн собар мичахь ду хьожа олий. Лайно хилла долу собар, лайнгахь хилла йолу хало Ӏовшар, ийман, и чӀогӀа хилча, маликаш олу боху, собаре ву хьан лай олий. ХӀунда аьлча вай собар оьшуш йолу меттиг хало тӀекхаьчча меттехь. Хало тӀекхаьчча меттехь, и до дӀадирзинчу хенахь хилла йолу собаро дац и. И хало тӀекхаьчча, и хьуна тӀе нисделча, оцу меттехьа олуш верг ву и: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун». Баккъалла дерриге Делера ду. Баккъалла дерриге Деле доьзур долуш ду. Вай ца боху шуна бӀаьргара хи далар собарах вохар ду. ХӀунда аьлча бӀаьргара долуш долу хи, иза Делан къинхетамах къинхетам бу. Амма дуьнен чохьа баланаш тӀаӀиттабала болабелча, сингаттамаша тӀеэга доладелча, стигалара долу дагӀан тӀадамаш санна тӀеэга доладелча, стеган ийман доха а кийча хуьлу. Делахь, суна хӀунда эга те белхаш тӀе, суна хӀунда диа те яра лазар аьлла, воха а кечло стаг. Делахь, и бала тӀебар, и сингаттам тӀебар ма мотталахь, хьан ийман заьӀап хилар ду. Дала зуьйш ву хьуна, заьӀап верг а зуьйш ву хьуна, ийман дерг а зуьйш ву хьуна. ХӀунда аьлча Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дича, Дала дуьнен чохь уггар чӀогӀа зуьйш верг мила ву аьлла шега хаттар дича, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла: «Ал-анбия, Дала бахкийтина болу пайхамарш бу хьуна», аьлла. Дала бахкийтина болу пайхамарш санна, Дала адамаш юкъахь зийна адам дан а дац. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамаро: «Суммал амсал фал амсал». Царна тӀаьхьа богӀуш берш бу шуна, царех тера берш, царех тера берш. «Юбталур раджулу хьасба динихӀ», Дала къонах зуьйр ву, цунна дине хьаьжжина аьлла. Цу дине хьаьжжина. И бохург хӀун ду, Дала зуьйр ву къонах цунна дине хьаьжжина бохург, дин чӀогӀа делахь, зер чӀогӀа хир ду хьуна цунна. Дин гӀийла делахь, зер гӀийла хир ду. Хийла Делан гергара нах хилла Дала шен доьзалца зийна. Хийла Делан гергара нах хилла Дала шайн доьзалца зийна. Наха а царех кхарда а кхаьрдаш. Нах царех кхарда а кхаьрдаш. Муха кхаьрдаш? Делахь ду хьуна, яра сел чӀогӀа ийман долуш яра стаг хилча, шен доьзал нисса хӀунда ца бо те окхо? Шен доьзал тӀера дӀа хӀунда ца волало те олуш. Делахь ца хаьа царна. Оцу стагегахь долу ийман бахьана долуш Дала иза зуьйш вуй. Цхьаммо и санна йолу ойла йича, цхьаммо элира боху: «ХӀай хьенех, и Дала зуьйш ву хьуна, цунна и ла ийман долу дера. Хьо зуьйш вац хьуна. ХӀунда вац хьуна аьлча, и хьан ла ийман доцу дера». ХӀунда аьлча миллагӀа долу баланаш, тӀе нисделла долу баланаш, Дала даккхий баланаш, даккхий сингаттамаш, миллагӀа волу Делан гергара стаг, вай махкахь хилла волу Делан гергара стаг, хьо хьажа волавелча, Дала цунна тӀетийсина долу баланаша къомега лалалур дарий те аьлла хеташ, оццул чӀогӀа баланаш тӀетийсина хилла и Делан гергара нах. Делега деха йиш йоцуш хилла те уьш? Ца хилла дера. Ца хилла дера. Дуьнен чохь Дала тӀебоссина болу бала шех хьакхабелла а, дуьнен чохьа Дала шена эхартахь бийр болу, лазаме долу, дийр долу Ӏазапех хьалхавала а дуьнен чохь болу бала Ӏовша лууш хилла царна. Цундела боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-анбия, уггар чӀогӀа Дала зуьйш берш пайхамарш бу хьуна, суммал амсал фал амсал, царех тӀаьхьа тера берш, царна тӀаьхьа богӀуш». Дуьнен чохь Дала хьо зуьйш валахь, хаалахь, хаалахь, и Дела хьуна дика болх лууш вуй. Цундела оцу меттехь хьан собар меттах даккха деза. Хьо больнице кхаьччахь, хьуна тӀе лазар деанехь, хьуна сингаттам хьакхабеллехь, хаалахь, Дела хьоьга хьоьжуш вуй. Дела хьоьга хьоьжуш вуй, оцу меттехь собар меттах даккха дезий. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина волу пайхамар воллушехь, цунна зер хьовсийша, цунна ца олуш хӀумма а ца дитина. Цунна къамел харц деш, харц луьйш стаг ву олуш, кортас телхина стаг ву олуш, шен цӀийнан болу нах тӀаьхьа а бевлла, урамашкахула, тӀебаьхкина, Макка тӀебаьхкина болу нах цунна юххе стаг вахча, ларлолаш оха стагех олуш. Яра тхан стаг ву шуна. Яра телхина стаг ву шуна. Мажнун бохург ду и телхина стаг. Цул боккха бохам бац Дала ваийтина волу пайхамарна нахана юкъахь и санна долу дешнаш алар. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай элчанна. Харц луьйш ву алар, лазар долуш стаг ву алар, телхина стаг ву алар, цул боккха болу бохам хилий, цул совнах хьо хьажа волавелча, Надр бин Хьарис бохуш волу цхьа стаг ваха а вахана, кхечу махка ваха а вахана, вай пайхамаро доьшуш долу аяташна дуьхьал, Дала шега доссийна долу аяташна дуьхьал, кхин къамел гул а дина, оха Дала ваийтина волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамелах кхаьрдаш, кхин къамел Ӏама а дина, ван а вена, и къамелаш дуьйцуш, пайхамарех кхардийтархьама, къамелаш дуьйцуш лелла. Тахана цхьана стаго, Дала хьайнах бакълехьа аьлча а ца лало вайга. Харц луьйш стаг ву аьлча мичара лалур дара вайга? Кортас телхина ву аьлча мичара лалур дара вайга? Цул совнаха, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша бала лайна а ца Ӏаш, цунна доьзало а бала лайна. Умм Кулсум хьалоцийла вай, Рукъият хьалоцийла вай, маре дӀа а яхана, дӀа а тарелла Ӏаш йолу ши йоӀ, марера йоха а йина цӀа яийтар элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаро арабаьккхина болу некъан дуьхьало еш и ши цӀа яийтар, цул боккха болу бохам хӀун бу? Хадижат хӀусамнана, кхайкха а еш нахана юкъахь тӀаьхье хаьдда стаг ю яра. ТӀаьхье хаьдда стаг ца хилча-м кӀант вийр вара кхо бохуша, и санна долу къамел шена тӀехь кхолла а хуьлуш, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, лайна долу баланаш. Цундела аьлла пайхамаро: «يبتلى الرجل حسب دينه». Дала къонах зуьйр ву цунна дине хьаьжжина. Хьуна тӀе бала беанехь, сингаттам беанехь, воха ма воха. Воха ма воха, Делера буй хаьа бала. Балина тӀехьа Дала кхаъ хилуьйтур буй хаьа, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «فبشر الصابرين», ахь кхаъ баккхахь собаре хилчарна. Цул совнах элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лайна долу баланашех бала, Ӏукъба бин Аби МуӀайт бохуш стаг. Оцу стаго шений, Абу ЖахӀлиний юкъахь долу гергарло бахьана долуш, оцу Абу ЖахӀлин там бархьама, цо ца лелош хӀума дан а ца дитина. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьйцу, ламазе хьаьжцӀийна юххе дӀахӀоьттина а волуш, оба хьаэцна, и оба хьарча а йина, муш санна хьарча а йина, шен лагах а тесна, легаш Ӏевдира шен оцу стаго. Легаш Ӏевдира шен ламазехь лаьтташ волуш. «حتى سقطت على ركبتي», аьлла-кх элчано. Ша гор вагӀаллалц дӀа а ца хийцира цо ша. Ша гор вагӀаллалц дӀа а ца хийцира. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лайна долу баланаш ду уьш. Цул совнаха оцу Абу ЖахӀло амар дина, йийна йолу эмкалан чоканаш яийна, ламазехь лаьтташ волу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ тӀе тисна уьш. ТӀаккха хьуна, суна Дала белла болу бала боккха бу те, я Дала бахкийтина болу пайхамарш, Дала бахкийтина болу овлияашна хилла болу бала боккхах бу те? Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀора балина дуьхьал эхартахь кечйина йолу меттиг, эхартахь кечйина долу дарж, иза Дала муьлхха волу собаре хилла волу стагана кечйор долуш ду. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Макки чохь ша къобал ца вича, ТӀаифе а вахана, оцу ТӀаифехь болчу наха ша эккхича, 65 километр гена меттиг ю ТӀаиф. 65 километр. 50 шаре хьалаваьлла ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хенахь хьалаваьлла а волуш, оццул йолу гена метте дӀа а вахана, Дала шена тӀедиллина долу омра, Дала шена тӀедиллина долу декхар цигахь ша дӀакхайкхича, дегге къам кхарда а кхаьрдина. И дегге къам ара а даьлла, тухучо тоха а тухуш, Ӏуттушчо Ӏотта а Ӏуттуш, оцу ТӀаифера эккхина, леллина, кортаза телхина волу стаг санна, хӀума лачкъо веана волу стаг санна, ларам а ца беш, сий а ца деш, я цхьаллиг цхьа адамо адамица беш болу ларам а ца беш, ша ТӀаифера эккха а вина, оцу ТӀаифера ара а ваьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ТӀаифера араваьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу доӀа. Оцу доӀангахь аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي». Я АллахӀ, везан Дела, аьлла-кх элчано, сайн гӀорасиз хилар хьоьга делхадо-кх ша, аьлла-кх. Сайн гӀорасиз хилар хьоьга делхадо ша, аьлла-кх элчано. И деха доӀа динчул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن لم يكن علي غضب فلا أبالي», аьлла-кх элчано. Я АллахӀ, везан Дела, оха ша болчу белхингахь хьан оьгӀазло суна тӀейоьссина яцахь, кхечунна цхьаллиг цхьа гӀайгӀа еш вацара ша аьлла. Веза сийлахь волчу Дала вайна тӀеӀитталуш долу сингаттамаш, веза сийлахь волчу Дала Делан оьгӀазло ма хуьлуьйтийла. Веза сийлахь волчу Дала вай зуьйш тӀеелхина йолу сингаттамаш хуьлийла уьш. Веза сийлахь волчу Дала оцу тӀебелхина болу сингаттамехь собаре хила ларлойла. Цомгуш мел волчунна а, доьзаллица балане лаьцна волчунна а, дегӀан могушаллица бале лаьцна волчунна а, декхарца бале лаьцна волчунна а, муьлхха болу сингаттаман гӀайгӀанца бале лаьцна волчу стагана Дала и сингаттам, гӀайгӀа дӀа а аййойла, веза сийлахь волчу Дала собар лойла вайна, и собар бахьана долуш эхартахь ялсамани чохь Дала цхьаьна а дехтийла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويعفو.